Bri ơ lŏm kơ či čang, met wa khua mduôn ƀuôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Snăn, kâo čang blŭ ƀiă kơ klei phung kơnuk kơna Yuăn mơ̆ng thŭn 1975 ñu nao dôk ala dap ngư drei. Snăn drei ƀuh Yuăn ñu trŭn nao tinăn ñu mơ̆ ba klei đăp ênang ôh. Ñu kĭn ba klei mdrŏng sah. Ƀiădah ñu bi rai kơ mtâo drei. Dlê ia drei, hlô mnơ̆ng drei, kan ariêng drei. Thậm chí Yuăn pia anăn lŏn kơnah čah ga drei. Anei hĭn msĕ si phung hđeh mrâo anei ñu pia dôk sang ƀĕ bĕ sang hjăn. Msĕ si phung hđeh dôk mrâo anei dôk ung mô̆ čang mâo lŏn dơ̆ng pơ̆k dơ̆ng sang. Ƀu mâo. Snăn drei ƀuh mnuih drei dơ̆ng lu. Lŏn drei anăn dơ̆ng hriêt. Yuăn pia anăn thu hẹp, càng ngày càng thu hẹp. Pơ anăp mnuih drei anăn càng ngày càng ñu pia anăn thêm. Ƀiădah klei phát triển kinh tế, cơ sở hạ tầng anak Đêga drei ƀu mâo ôh. Kbiă mơ̆ng Yuăn mơ̆ng Hà Nội. Phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, phung miền Bắc. Anăn yơh kâo ƀuh, thŭn ñu 85. Ti ƀuôn Hĭ, xã Chư Mta, huyện M'Drắk, tỉnh Đắk Lắk. Ênuk anăn kâo ƀuh phung kơnuk kơna Yuăn ñu tuh miền Bắc nao ti Ea Kpăn. Leh lu anôk. Sĭt ñu lip mơ̆ng anăn tơngă ñu mă lŏn ala djŏ ia hmam dê drei jih. Anăn kâo ƀuh. Snăn yơh anak Đêga ala dap ngư drei ti ƀuôn Hĭ, ƀuôn Hai, ƀuôn Phao, leh anăn ƀuôn Hô, ƀuôn Sao, ƀuôn Đức, ƀuôn Hmui, hlăm anăn mâo ƀuôn Khit mơh, ƀuôn Khit Hmei. Ƀuôn Dak, ƀuôn Gô̆, ƀuôn Mlăng, ƀuôn Ak. Ƀu mâo lŏn jik bruă ngă hma lŏ ôh. Yuăn mă jih ñu tuh brei jih Yuăn ñu, miền Bắc ñu kinh tế mới ñu lač. Snăn nah, yua si ngă klei anăn. Tơl mâo Yuăn mŭt nao dôk lŏ ñu pia ala dap ngư drei, kbiă mơ̆ng drei. Mâo mơ̆ kbiă mơ̆ng arăng ôh. Kbiă mơ̆ng klei mmăt. Si klei mmăt. Ti anăp ƀuôn sang, msĕ si phung mă bruă. Msĕ êlâo ti ƀuôn Hai anăn Ama Thut yơh. Mă bruă đĭ kơjar ñu pia hợp tác xã. Chư Mta, ñu pia Chư Ju anăn, Chư Mta anăn. Huyện M'Drắk, tỉnh Đắk, mdrŏng sah. Blei deh dâo, ñu pia blei huê gê, ƀu lơi. Ƀiădah mâo sa hruê mdei kơmlan, mâo sa hruê mdei thŭn, lĕ klei mplư Yuăn. Ñu pia anăn msĕ si thất bại. Leh ñu pô đuĕ nao ti anôk ñu pia dôk ti anei ti adih. Sui mơh, anăn kơh ñu mrâo anei ñu mrâo wĭt mă. Ti ƀuôn Hai. Anăn ênuk anăn kâo ƀuh anăn msĕ si mă kai anăn. Ñu pia mă RK. Hợp tác xã blei ƀing Ama Thut blei anăn dua boh. Leh Kamat, ƀơ Yuăn anăn ka mâo, Kamat. Leh anăn Ifa, leh anăn deh, ñu pia Dream Hai. Ka mâo Yuăn mâo, TV ka Yuăn ka mâo mơh. Ênuk anăn drei ƀuh. Ama Thut yơh, pô mdrŏng sah. Ama Thut yơh, pô ngă ñu pia khua. Ti xã Chư Mta, huyện M'Drắk, tỉnh Đắk Lắk. Ƀiădah mâo hruê mdei mlam, mâo hruê mdei lĕ klei bŭt Yuăn, sĭ jih tài sản ñu pia anăn thất bại. Ƀiădah drei ƀuh anăn ênuk anăn kâo huê mă ƀu lơi anei. Leh anăn blei lu mnơ̆ng ta, ênuk anăn ñu mâo deh wai. Leh pô čang deh wai mă deh wai. Mă deh wai anăn nă, jing nao kâo huê, nao mă ƀu lơi, nao mă wang đăng, leh lu anôk mta. Snăn deh wai ênuk anăn ñu pia kâo ƀuh ñu deh wai ñu pia anăn, kâo ƀuh hiệu ñu, kâo wĭt leh hiệu ñu. Bên Snack Sài Gòn, deh wai Sài Gòn ñu čih hă. Mă dah anăn deh wai anăn Cửu Long. Bên Snack yơh deh wai. Ƀiădah anak Đêga drei, ăt lĕ klei Yuăn mơh, Yuăn dôk thư ký Yuăn. Ƀiădah thư ký anăn jing yuôm hĭn. Snăn kâo ƀuh ti ƀuôn Khit, Sông Hinh, Phú Yên. Ama Lôi, ñu lĕ kơ ƀuôn Đung, ñu dôk ti mni ƀuôn Khit, Sông Hinh, Phú Yên, anăn ñu mni Y Lơ̆ng, Y Lơ̆ng. Snăn mă bruă thôn ñu thuộc về trưởng thôn. Pơ Y Phước anăn, Yuăn mơ̆ng yŭ tih đĭ nao ƀơi anăn. Ñu čih bruă ngă hma mơ̆n anŭn, jing amĭ ama kơnăp ñai mơ̆n. Laih anŭn ñu dŏ hĭ mô̆ ană ƀơi anŭn Đêga drei ƀuh mơ̆n. Hlăm tơdeh drei mơ̆n. Ƀiădah anŭn hlăm anŭn Y Long, Long Tâo Yuan pia. Long Tâo ñu dŏ ti anŏ Phú Lâm. Ñu nao čư kơbao đĭ anŭn anŭn tơm. Pơ ama lui laĭ tơm. Ñu ƀu hmư̆ ôh, ƀiădah truh Y Phước hrơi tơm. Yă, yă, yă anh, yă anh. Blơi beer, blơi hạt tih tih. Si ngă Yuan ñu pŭ đĭ kơdăng ñu hă. Đe drei anŭn Yuan ƀu huĭ ôh. Snăn ti anăp ƀuôn sang drei, msĕ si ñu pia anŭn mâo trình độ văn hóa yơh Đêga drei. Ƀiădah anŭn ală Yuan anŭn si ngă, drei msĕ si sa ƀĕ kơ anih. Lač wĭt lač nao msĕ si Lan Lâm. Lač wĭt lač nao msĕ si Y Lương, Nê Lương. Lač wĭt lač nao msĕ si A Trung. Lu pô mkăn. Kă Krat, ngă khua, chủ tịch xã, chủ tịch huyện msĕ si Y Thông, Nê Y Thông. Ñu djơ̆ Y Thông ôh ñu, chính ñu đe iâu anai Y Thông. Nê Y Thông. Ñu dŏ, ñu mĕ Thùy, ama Thùy ñu. Ñu dŏ anai tơrai mơ̆n. Sang ñu ngay ti anŏ ñu pia êlan prŏng, anŏ ñu pia thị trấn Hai Riêng. Ama ñu Ai Blah, ama Hiêk. Ƀuôn Bai hă. Msat ama ñu iâu êlan. Snăn đe kuĕ si ngă ti mâo klei mdrŏng sah. Ăt Yuan Yuan mơ̆ mâo klei mdrŏng sah. Snăn drei đe drei kơƀah hlăm klei mĭn. Ñu mĭn lač ñu mâo klei mĭn. Anŭn trŭm hră Aê Diê ñu lač snei. Chớ khôn ngoan theo mắt mình. Hãy khôn ngoan theo ý Chúa, như ý Chúa được nên. Snăn Đêga ala tăp ngư drei djŏ mơ̆, riêng ƀuôn Khit Sông Hinh ôh, wơ̆t kơ ƀuôn Hai. Wơ̆t kơ 5262, Đắk Lắk, Đắk Nông, Lâm Đồng, lĕ lu anŏ mkăn. Anăk Đêga drei ngă kơ anih đôč. Pơ Yuan, ñu ngă khua mua, ñu pia anŭn nao ƀơi ta tač ngao rơkâo prăk piăng đầu tư cơ sở hạ tầng xây dựng ñu pia nông thôn, xây dựng ñu pia anŭn anŏ khu vui chơi giải trí kơ Yuan ñu pô. Ih ƀuh anăk Đê ngă khua tơ mâo mâo ôh. Ăt ngă khua anŭn ñu tuh nao kơ Yuan mâo. Tơjuă Đê mâo, tăng Đê. Anŭn klei Yuan tui ñu lĕ, gậy ông đập lưng ông. Snăn yơh, drei čiăng lač kơnuk kơna cộng sản mă lŏn drei. Drei čiăng lač kơnuk kơna cộng sản tơjuă drei. Ƀiădah anŭn Hà Nội, ƀiădah ruĕ kuĕ ñu kơtrô ti anŏ, ti thôn, ti huyện, ti xã ñu lač phung mă bruă. Anăk Đê mơ̆. Msĕ si hrơi ti Thái Lan anai. Dua gưl, gưl êlâo, Rơlan Lâm, wĭt hăng Y Lương. Hình như ngày 14 tháng 3, tháng 4, gì đó, năm 2024. Truh ngày 13 tháng 3, Y Lương lăm mơ̆, lĕ A Đung lăm mơ̆, A Trung hă, A Trung. Pơ Yuan rai. Ih ƀuh mơ̆. Yuan lĕ gậy ông đập lưng ông. Brơi Đê pô, bi mdjiê Đê pô. Snăn ñu mơ̆ hing ang ôh. Snăn yơh, ayŏng amai adơi. Ră anai, drei ƀuh čư̆ sang krơm mtâo, djŏp mnơ̆ng mta, jih kơ phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu mplư, ñu kăp blai, drei kơƀah. Drei ñu brơi drei wă kơyâo mtâo, brơi drei sĭ glai ia msĕ si Ama Hñač. Ƀuôn Ƀâo, xã Ea Trol, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên, rơnŭk anŭn ñu ngă chủ tịch. Snăn ñu ký brơi kơ Yuan ñu pia anŭn thông báo. Đe pia thông báo. Yuan pia anŭn khu vực ñu pia anŭn Hồng Kô, Hồng Đen. Thông báo anŭn. Liệt čih kơ Yuan pla kơyâo mtâo ñu pia kơ kiểm lâm, hạt kiểm lâm quản lý. Hrơi adai ñu brơi kơ Yuan ñu hrơi adai. Pơ anăk Đêga Ƀuôn Ƀâo, Ƀuôn Thu, Ƀuôn Thing, laih anŭn Ƀuôn Li, thậm chí wơ̆t Ƀuôn Puñ. Hlăm anŭn ñu mâo Ƀuôn Thu. Ƀuôn Thu laih anŭn Ƀuôn Thing. Ƀuôn Thing, Ƀuôn Ƀâo. Ƀuôn Ƀâo prŏng snăk. Ƀuôn Ƀâo, Ƀuôn Li. Nao dar anŭn dih anŭn Ƀuôn Puñ. Ƀuôn Hai Klôk, Ƀuôn Hai Riêng. Ƀu mâo lŏn čih bruă ngă hma, tơ̆ng kơ dih anŭn Ƀuôn Čiêm. Ƀu mâo. Ti krah anŭn lĕ, huyện anŭn lĕ, ñu pia lŏn Ƀuôn Hai Klôk, Hai Riêng. Lŏn Ƀuôn Thô. Laih lŏn Ƀuôn Li. Yuan mă ngă sang čơ sang mnia. Anai hĭn ñu mơ̆ tơnăn ñu mơ̆ pia, Yuan pia bất động sản. Tê drei thâo ngă kơ Yuan. Jing drei, đe drei mă bruă. Ai rơnŭk anŭn drei ƀuh ai blah. Ama Y Thông anai, Y Thông anai, mă bruă chủ tịch huyện. Tơlơi chủ tịch anŭn dưi mă đôč, tơlơi dưi, tơlơi ngă, hmâo tơlơi hing ang, hmâo tơlơi lợi lộc kơ Yuan sơăi, ƀu hmâo Đêga dih ôh. Ih ƀuh mơ̆n anai hĭn ƀuôn Čiêm. Ƀuôn Li Čiêm ñu laĭ, ƀuôn Čiêm, jĕ anŭn. Lĕ ƀuôn Thô, ư̆ ia pa hrơi, ƀuôn Čiêm, laih tơgŭ anŭn ƀuôn Ƀač, tơdih ƀuôn Ƀač. Ƀu hmâo pô mdrŏng sah ôh tơ anăp anai. Lŏn ala tơ anŭn ñu pia anŭn, tơ anăp tih lĕ, ñu pia ia hô lĕ anai. Ƀu hmâo ôh. Lĕ ană kơčôn đĭ ƀrơ̆ jai, ƀrơ̆ lu jai. Sa thŭn sa čô ană. Sa thŭn sa čô ñu pia, lŏ kơ kiăng ană dŏ ung mô̆ lĕ thŭn anai, dŏ ung mô̆ thŭn tơ kiăng. Săn čih čang, tơ ƀuh, Đêga tơ anăp anai, Yuan càng ngày càng đi lên. Ƀrơ̆ hrơi, ƀrơ̆ đĭ kơjăp. Tơlơi čih bruă ngă hma wơ̆t kơ ană Đêga lĕ ană mơnuih ñu pia. Đĭ mă, Đêga anai tơ anai. Ƀrơ̆ hrơi, ƀrơ̆ ih wang. Ƀrơ̆ hrơi, ƀrơ̆ ƀu hmâo sĕ huă, ƀrơ̆ hrơi ƀu hmâo jăm ƀơ̆ng. Snăn Yuan pia ñu đánh tâm lý, kơ drei ñu mă čih lŏn ala đa lăp nư drei. Ñu brei drei chết dần chết mòn. Tơlơi blŭ drei, kơ ñu hmâo pô čang hmư̆ mơ̆. Hlăm tơlơi đaŏ ñu laĭ. Hlăm tum hră tơlơi đaŏ ñu laĭ. Người nghèo sự khôn ngoan của họ bị khinh rẻ. Nói cách khác thì không ai nghe. Thậm chí ih nao mă čan mă phăn Yuan, braih Yuan. Phung mdrŏng sah. Ñu alo. Mơdah mai ơi, mơdah chị ơi, mơdah anh ơi. Tôi cần một bao gạo. Chở ra cho tôi đi, để khi nào tôi trả. Ok. Chở liền. Còn mơnuih phung ƀun ƀin anŭn, ih nao tŭt tơ sang ñu tŭ mơ̆n. Ih čan thâo braih. Ñu ƀu brei ôh yua dah ñu huĭ ih. Mơ̆ tloh tla. Ñu ƀu huĭ ih. Ñu pia anŭn tloh blai. Snăn ană Đêga drei ƀrơ̆ hrơi ih wang. Ƀrơ̆ hrơi, ƀrơ̆ kơnap. Ƀrơ̆ hrơi, ƀrơ̆ dlơh trŭn. Snăn ih mĭn ană Đêga drei ƀrơ̆ thŭn čăt jing ƀu hmâo. Kâo laĭ xin lỗi, kâo dám khẳng định. 5 năm sau hoặc 10 năm sau, ană Đêga drei ư̆ ia pa prong. Sĕ huă jăm ƀơ̆ng. Sang dŏ ƀu hmâo ôh. Yŏng mơi tơ ah. Kơyâo mơtâo ñu khai thác čih laih, uă čih laih. Hlơi pô ñu ƀu ču mơ̆. Phung kơnuk kơna, phung chủ tịch xã, phung kiểm lâm, phung chủ tịch huyện, tỉnh. Uă, lĕ sĭ kơ ƀing ñu, ñu ba nao ƀơi thành phố dih. Gãy 20, mặt 80 1 mét, chiều dài 2 mét rưỡi hoặc 3 mét 2. Mặt phản. Anai, Yuan pia cây gỗ, Yuan mơi laĭ anŭn, ñu hmâo hai loại gỗ. Ñu hmâo tơlơi ñu pia anŭn, mơi pia anai, anai kan, anai gir, anai čai. Mă ai mă tih anai čih laih. Snăn sa hrơi adai, 10 thŭn kơnăp. Mơ̆n adai, ană kơčô drei ƀu hmâo sĕ huă, ƀu hmâo jăm ƀơ̆ng, ƀu hmâo sang dŏ, ƀu hmâo anŏ trŭn hơjăn. Sơngă drei čang hmâo, drei ngŭ. Drei đứng lên về công lý. Đứng lên đấu tranh. Čang hmâo tơlơi tăp mơdưr. Công lý lĕ tơlơi tăp mơdưr. Công lý lĕ tơlơi sự thật, mơdah lẽ thật. Ƀuôn sang ala dăp ngư Tây Nguyên anŭn ƀuôn drei, ƀu djơ̆ lŏn Yuan ôh. Brei Yuan wĭt ti Hà Nội dih. Mă mơ̆ng lŏn tuyến 17. Pă anai lŏn Đêga ala dăp ngư drei. Snăn ƀuôn sang tơdah ih lăk kơ blŭ anai ih laĭ soh, mă snăn dŏ ti ala Thái Lan blŭ plĕ, blŭ plĕ. Tơlơi blŭ kơ anai ƀu hmâo soh ôh. Ih pô soh ƀu dám thừa nhận ôh. Jing ih pô soh. Ñu pia anŭn sai sự thật. Snei hlăm tơlơi Aê Diê blŭ, hăng bơngăt hăng kơđeh. Tơdah hlăm ai tiê diih mĭn thê, tơlơi blŭ mĭn thê, ƀu mơak tơnap Aê Diê ôh. Hlăm Yêrêmi kơdrêč 17 êlan 9 ñu laĭ: Lòng người dối trá hơn là mọi vật, thật là xấu xa. Không có ai, không có thể biết được. Snăn tơlơi blŭ ñu laĭ blŭ. Yuan pia lời nói không mất tiền mua, lời mà nói cho vừa lòng nhau. Blŭ siam, blŭ jăk. Ƀiădah hlăm lam dih ñu pia anŭn bẻ cong cán, ñu pia cán cân công lý. Tui si ñu čih hlăm Tơlơi Bi Mơhriêng kơdrêč 17 êlan 23. Ñu pia anŭn kĕ, ñu pia anŭn, ñu pia nhận hối lộ. Anŭn, nhận hối lộ ñu pia tui si ñu čih anai. Tơlơi Aê Diê čih anai. Kâo lăng ƀiă, kâo ƀiă thâo kơdrêč êlan, ƀiădah kâo rơbit hlăm boh hră ñu. Vụng trộm, kăn kă vụng trộm ñu pia. Snei. Kơ mă ƀiă hlăm tơlơi Yuan tŭ, tơlơi Êđê tŭ. Kâo lĕ pap brơi. Snei ñu čih. Hlăm klei Yuăn ñu čih snei. Ñu čih snei hlăm Klei Bi Mriêng. Jing Châm Ngôn đoạn 17 câu 23. Người tham nhũng nhận hối lộ, vụng trộm, làm cán cân công lý lệch nghiêng. Ý nghĩa là ý nghĩa của từ vụng trộm nghĩa là lén lút, giấu giếm, không dám để cho người khác biết chuyện của mình.